Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Төбәк башлыгы Ради Хабиров Ишембайда булып алга махсус икътисади биләме проекты секторында күсмә кәңәшмә узгарды. Ошо көндәрдә Уразбай авылында республика программаһы ярдәме секторында газ үткәрелде. Сыгарылыш укучылары өчен бердәм дәүләт имтихандары башлана. Мәгариф бүлеге хәбәр итүенчә, быел муниципаль районда 346 укучы мәктәпте тәмамлай. Ошо көндәрдә социаль хезмәткәрләр үз һөнәри байрамнарын билдәләне. Үткән аҙнала Башҡортостан башлығы Ишембайҙа булды. Үҙенең эшлекле сәфәре ваҡытында Ради Фәрит улы капиталь ремонт булып үткән социаль объекттарҙы ҡараны. Шулай уҡ алға махсус иҡтисади биләмә проекты секторында күсмә кәңәшмә уҙғарҙы. Тулыраҡ киләһе яҙмала тәҡдим итәбеҙ. 60 йыл элек төҙөлгән балалар табыу йорто Ради Фәрит улының ҡарары менән ремонтҡа ябылғайны. 10 ай дауамында барған ремонт эштәре ваҡытында буласаҡ әсәләр Өфө, Стәрлетамаҡ ҡалаларына ебәрелде. Ниһайәт, өр-яңы һулыш алған учреждение февраль айында яңынан ишектәрен асты. Һәм ошо 3 ай эсендә 120 сабый донъяға килде. 40 йылға яҡын стажы булған акушер Нурия Мөхәмәтйәнова элекке менән сағыштырмаса шарттар хәҙер бик яҡшы ти. Был бала табыу йортонда мин 1983 йылдан бирле эшләйем. 37 йыл булды минең эшләгән стажыма. Күп әйберләр үҙгәрҙе, күп нәмәләр үҙгәрҙе. Беҙ башлаганда 83 йылларда бала табыусылар бик күп ине. Йылына, суткаһына, анда хәҙер әҙерәк бала табыусыларҙың һаны кәмене. Шарттар үҙгәрҙе яҡшы яҡҡа. Ради Фәрит улы шулай уҡ Ишембайҙарҙы тағы ла бер ҡыуаныслы яңылыҡ менән һөйөндөрҙө. 2 йылдан һуң ҡалала заманса муниципаль-ара перинаталь үҙәк барлыҡҡа киләсәк. Ул шулай уҡ яҡын ҡалаларҙы ла хеҙмәтләндерәсәк. Вы, главное, рожаете, да? Мы потому что начинаем в следующем году строить большой перинатальный центр здесь. Артабан республика башлығы масштаблы реконструкция эштәренән һуң эшләй башлаган офтальмология бүлегендә булды. Әйтергә кәрәк, нәҡ Ишембайҙа көнөнә 43 кешегә операция эшләнеп рекорд ҡуйылғайны. Бында ла шулай уҡ заманса ҡорамалдар килтерелгән. Тиҙҙән ошонда күҙ микрохирургияһы үҙәге лә булдырыласаҡ. Программа буйынса монда оборудование уже килде. Уже тағы еще оборудование килергә тиеш булган инде. Вот. Бу отделениеда шул катаракта белән, глаукомалар белән шул ҡартлар киләләр инде шул операциялар. Күзне ачалар инде. Ради Фәрит улының тыуған яғына килеүенең төп сәбәбе алға махсус иҡтисади биләмәһе буйынса кәңәшмә уҙғарыу булды. Бик тиҙҙән Ишембай ҡалаһы янындағы 470 гектар ер сәнәғәт үҙәгенә әйләнәсәк. Инфраструктураны үҫтереү өсөн 2025 йылға тиклем 6 миллиард һумдан ашыу аҡса йүнәлтеләсәк. Әле алға махсус иҡтисади биләмәһендә эшләү теләген 9 резидент белдергән. Улар башлыса нефть химияһы, приборҙар эшләү, микроэлектроника һәм аҙыҡ-түлек сәнәғәте өлкәһендә эшләйәсәк. 2000-дән ашыу эш урындары булдырыу планлаштырылған. Белгестәр әйтеүенсә, махсус иҡтисади зона Стәрлетамаҡ Ишембай агломерация үҫешенә ныҡлы тәргес бирәсәк. Милә Мәзитова, Азат Садриев, Илшат Ҡаҙаҡҡолов, Азат Ишбулатов, Ишембай яңлыҡтары. Ошо көндәрҙә Уразбай ауылында республика программаһы ярҙамы секторында газ үткәрелде. 7 километр оҙонлоғондағы газ коммуникациялары төҙөлдө. 20-нән ашыу йорт зәңгәр яғыулыҡҡа тоташты. Барлығы ауылда 250 йортҡа газ үтәсәк. Артабан киләһе яҙмала. Әсәҙуллин урамында йәшәүсе Айрат Ихсанғоловтың ғаиләһендә ҡыуаныслы ваҡиға. Бөгөн нисә йылдар көткән теләктәре тормошҡа аша. Ниһайәт уларҙың йорттары зәңгәр яғыулыҡҡа тоташа. Үҙе Себер тарафтарында вахта ысулы менән эшләп йөрөгәс, 120 квадрат метрлыҡ йортто иртәле-кисле утын яғып йылытыу ҡатынына төшә. Быға тиклем бер ҡыш сығыуға 5 йөк машинаһы утын киткән. Әле йортон газға тоташтырыу өсөн ғаилә башлығы барыһын да алдан уҡ әҙерләп ҡуйған. Тегәсендә шул башланыр, әҙерлек эшләре башланыр. Мейес һатып алып, арлы-берле итеп ҡарап та әҙерләнә башланыр. Шуға барып мейесә ҡайттык. Шул установить иттек. Системаға врезать итеп, шул әҙерләп ҡуйыҡ инде.
Уразбай ҙур ауылдарҙың береһе. Бында 250-нән ашыу йорт иҫәпләнә. Ауылда газ үткәреү эштәре 2000 йылдарҙа башланһа ла, ни сәбәптәндер эш 2 тиҫтә йылға туҡталып ҡалған. Ошоға тиклем ауылда 2 генә йортҡа һәм мәктәпкә газ үтһә, хәҙер һәр йорт зәңгәр яғыулыҡҡа тоташасаҡ. 3 йыл элек Этҡа ауыл хакимиәтенең инициативаһы менән ошо газ проект эшләре ҡабаттан тергеҙелде, проекттар эшләнгән. Мына хөкүмәт ярҙамы менән былтырғы йылда финанс бүленде беҙгә һәм ошо Уразбай ауылында 7 километрдан ашыу газопроводты струп организация Ишембайҙың струп организацияһы эшләп бөттө. Беҙҙең ижади төркөм барған көндө Уразбайҙа струп яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте тарафынан һуңғы монтаж эштәре бөтөрөлөп, Салауат газ бүлеү ойошмаһы киҫеү эштәрен башҡара ине. Ауылда был көндө 30-лап йорт газға тоташтырылды. Бынан тыш 50-нән ашыу йорт документ әҙерләү эштәре менән мәшғүл. Тиҙҙән һәр ғаилә зәңгәр яҡлылыҡ менән тәьмин ителер. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Тиҙҙән сығарылыш уҡыусылары өсөн берҙәм дәүләт имтихандары башлана. Мәғариф бүлеге хәбәр итеүенсә, быйыл муниципаль районда 346 уҡыусы мәктәпте тамамлай. Шуларҙың 307-һе юғары уҡыу йорттарына инергә планлаштыра. Берҙәм дәүләт имтихандары ҡаланың 2-нсе һәм 1-нсе гимназияларында үткәреләсәк. Әле мәктәптәрҙә имтихандар алдынан дистанцион консультациялар уҙғарыла. Имтихандарҙы үткәреү Роспотребнадзор тәҡдимдәрен иҫәпкә алып, коронавирус инфекция таралыу ихтималлығын күҙ уңында тотоп ойоштороласаҡ. Имтихан биреү пункттарында ойоштороусылар һәм имтиханда ҡатнашыусыларҙың барыһы ла термометрия үтеп инә, ә аудиторияларҙы алдан дезинфекциялау ҡаралған. Уҡыусыларҙың араһы 1,5 метрҙан кәм булмаҫҡа тейеш. Беҙҙең уҡыусылар, беҙҙең сығарылыш уҡыусылар имтихан биреүҙәренә ҡарамаҫтан аттестатты быйыл бөтәһе лә аласаҡ. Шуға күрә 11 йыл уҡып, үҙләренең көсләрен имтихан биреүҙе бөтәһенә лә тәҡдим итәбеҙ. Тағы ла шуны ҡушып әйтәһе килә, быйылғы йылда беҙҙең юғары уҡыу йорттарында бюджет урындары күбәйтелә. Шуға күрә уртаҡ бал аҙ булыуға ҡарамаҫтан, бөтә уҡыусылар да юғары уҡыу йорттарына инергә мөмкинселек табасаҡ. Улар бөгөн замана геройҙары. Бөгөнгө ҡатмарлы ваҡытта табип һөнәре менән беррәттән социаль хеҙмәткәрҙәрҙең хеҙмәте юғары баһалана. Беҙҙең район һәм ҡалала ошо яуаплы йөкләмәне Ансар халыҡты социаль хеҙмәтләндереү үҙәге башҡара. Ҡалала әлеге көндә 10 социаль хеҙмәткәр 218 оло кешене, инвалидтарҙы, күп балалы әсәләрҙе хеҙмәтләндерһә, районда 20 социаль хеҙмәткәр 326 кешегә үҙ ярҙамын күрһәтә. Киләһе сюжетыбыҙ 2 ауылды хеҙмәтләндергән Аҙна ауылында йәшәүсе социаль хеҙмәткәр Азалия Зиннатуллина хаҡында. Азалия Зиннатуллина сығышы менән күрше Хажы ауылынан. Бухгалтерға уҡып ҡайтҡас, Ҡыҙыл Урал колхозында диспетчер булып эшләй. Әммә колхоз бөтөп, эшһеҙ тороп ҡала. Ҡәйнәһе Мариям Файзулла ҡыҙы 4 ауылға социаль хеҙмәткәр булып эшләй. Хаҡлы ялға сыҡҡас, ул эшен килененә тапшыра. Тәүҙә 4 ауылды бер юлы хеҙмәтләндереү бик ауыр булһа ла, яйлап өйрәнеп китә. Был эштә иң кәрәкле сифат түҙемле булыу, ти ул. Түҙемле булырға кәрәк инде. Әбейләр, бабайлар менән уртаҡ тел табырға кәрәк. Уларҙың төрлө ваҡыты була. Ҡайһы бер көндө барһаҡ, улар шатлыҡлы ултыралар. Ҡайһы бер көндө барһаң, илап ултыралар инде. Төрлө ваҡытлары була инде әбейләрҙең, бабайларҙың. Шунан илап ултырһалар, йыуатырға кәрәк бит инде. Шатланып ултырһалар, шатлыҡларын бүлешәһең инде. Ҡайһы берҙә шул төрлө проблемаларҙы бергә решать итәбеҙ инде әбейләр, бабайлар менән. Төрлө йомошлар ҡушалар. Бөгөн Азалия Юнир ҡыҙы Аҙнай һәм Хажы ауылдарын хеҙмәтләндерә. Ул 2 йәштән олораҡ 19 әбей-бабайҙы ҡарай. Көн һайын үҙенә теркәлгән ололарға йөрөп, хәл белешеп, төрлө эштәрен башҡара, өлкәндәрҙең сәләмәтлегенә, нимәләр эшләй алмауына бәйле төрлөсә ярҙам күрһәтә. Кемгәлер дарыуҙар, аҙыҡ-түлек килтерә, ашарға бешерә, түтәлдәргә һыу һибә, мунса яға, утын ташый, башҡа йомоштарын башҡара. Көнөнә 7-8 километр юлды йәйәүләп үтергә тура килә. Әммә эшенә зарланмай, сөнки һәр йортта уның килеүен түҙемһеҙләнеп көтөп алалар. Dur рәхмәт, барыһын да тыңлай, ҡарай беҙҙе, дарыулар китерә, ишек алларын көрәп китә, ҡар булһа, без рәхмәт. Мунсаға һыулар ташып китә ҡыш көнө. Шулай итеп, рәхмәт. Магазин йомошларына алдырабыҙ, магазиндан кәрәгенсә дарыулар кәрәк була, куртка сыҡһа, ул үҙе
Kurttan karab alıp kaçıp bile, darıları böyle ayırıp karay bile. Bik matrishley. 2 mertebe kile adnahana. Utun taşıy. Hav getire iş kubulana. Рәхмәт инде, нимәтеп әйтәм. Әлбиттә, бөтә кешеле социаль хезмәткәр булып эшләй алмай. Иң беренсе был һөнәрдә безнең героинябыздагы кебек изгелек, сабырлык, мәрхәмәтлек һәм тырышлык кебек сифатларның булуы кәрәктер. Һәм шунда гына кешене хезмәте матурлай да инде. Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, Ишембай хәбәрләре. Иҫке Ишембай биҫтәһенең Йондоҙ мәҙәниәт йортонда 3-нче йыл рәттән шатлыҡ вокаль ансамбле уңышлы эшләп килә. Оҙайлы үҙизоляциянан һуң ансамблгә йөрөүселәр ошо көндәрҙә беренсе тапҡыр йыйылышып, осрашып алды. Ултырышҡа үҙҙәре менән ҡул эштәрен дә тотоп килгәйнеләр. Ентекләберәк киләһе сюжетта. Шатлык вокал ансамбле ҡатын-ҡыҙҙары үҙ изоляциянан һуң беренсе тапҡыр осраша. Ошо ваҡыт эсендә күптән күрешмәгәнлектән бер-берен һағынып өлгөргәндәр. Йорт, баҡса, ҡош-ҡорт аҫрау мәшәҡәттәренән бер аҙға булһа ла арынып, ҡулдарына бәйләм алғандар. Ансамбль 3 йыл элек кенә барлыҡҡа килһә лә, Ишембайҙар араһында киң билдәле. Бында хаҡлы ялдағы тынғы белмәгән, ауыл өсөн янып көйгән, бер саранан да ситтә ҡалмаған әүҙем гүзәл заттар йөрөй. Әле төрлө ауыл һәм райондарҙан килен булып төшкән еңгәләрҙең йыйылыуының төп сәбәбе үҙҙәренең яғына хас булғанса бәйләү серҙәре менән уртаҡлашыу, бер-береһенең хәл-әхүәлен белешеү. Йырлап та йөрөбөҙ, ансамблгә йөрөйөм бит инде, тоже шатлык бергә шунда. Йырлар йырлашабыҙ. Бейергә өйрәнергә теләйбеҙ, теләкләр бар. Мин инде үҙем сағышым менән Стәрлебаш, шуңа күрә Стәрлебашларға шәлбәйлә ул һыу эскән кеүек. Бер дә ҡыйынлығы юҡ, рәхәтләнеп, буш ваҡытларҙа, ҡыш көннәрендә бит инде шул хәтле рәхәт, күңелле итеп утырабыҙ коллектив менән. Әниләр безне шундай эшкә өйрәтте. Әниләребез шәл бәйләгән элек-электән паласлар суҡҡан, ана Миякинский оло Кәркәл ауылы паласлары, Асалып паласлары да, Чүпрәк паласлары да суҡҡан безнең ҡарт-ҡарт инәләр, әниләр. Ғөмүмән, Йондоҙ мәҙәниәт усағы һәр саҡ гөрләп тора. Бында ансамбль менән бер рәттән балалар өсөн театр һәм бейеү түңәрәктәре уңышлы эшләп килә. Һәүәҫкәр артистар төрлө район, республика кимәлендәге конкурстарда призлы урындар яулаған. Әле бында урындағы башланғыстарға ярҙам программаһы сиктәрендә капиталь ремонт бара. Тиҙҙән уның 2нсе этабы көтөлә. Шулай булһа ла коллектив ағзалары аҙнаһына 1-2 йыйылышып ала. Әле Аллаға шөкөр, мына ошо бер-ике генә урын булһа ла, беҙ йыйылышалабыҙ, беҙ утырышалабыҙ, беҙ кешеләрне йыябыҙ бында. Кис утырыу, бер-ике генә мероприятие үткәрәбеҙ шунда. Әлеге пандемия булғас, бик йыйып булманы. Беҙ онлайн эшләнек. 9 майға конкурслар ойыштырдык, шиғырлар һөйләп, рисунлыҡлар, һүрәтләр төшөрөп, балалар шулай итеп ҡатнаштылар. Шатлыҡтарҙың ниәттәре изге. Халыҡ йолаларын һаҡлап, уларҙы йәш быуындарға өйрәтеү, мәҙәни сараларға күберәк ауыл халҡын йәлеп итеү, телебеҙҙе, милли асылыбыҙҙы киләсәк быуындарға еткереү. Башҡорт ансамбле менән бер рәттән рус ансамблендә ойоштороу күҙ уңында тотола. Тиҙҙән ремонт тамамланып, мәҙәни усаҡ тағы ла дөрләр тигән ышаныстабыҙ. Милә Мәзитова, Айнур Әхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ. Иван-чай из Южного Урала. Здоровье тела и крепость духа. Деды знали, что пить. Я предпочитаю наши традиции Иван-чай из Южного Урала.